Nakasud in chairman sin human right. Ini siyabbut sin website sin Al-Mukhtasar. Papagjijilan sin kababaihan ha Iraq. Awn 10,000 kababaihan Sunni yan ha lawm jail sin Iraq. Pag-ubus, mayta' jinil? Wayruun tuhuma unu-unu. Way tuhuma. Laung na terrorist. Ay, babai terrorist. Mayta' nahinang terrorist? Nagdipin sin hula' karna' in Milikan surun kita madtu pa lawm sin bay isab bunuun. 10,000 babai Muslim yan ha lawm sin jail, najijil, wayruun tuhuma unu-unu. Wayruun paghukum. In masakit, in 90% sin kababaihan Muslim yan najijil, diyawkan sin junud sin sundalu sin Milikan. Amu ini in demokrasi. Hipagdawa niyu dahun namu' pa hula', dahun niyu pa hula' sin Muslim. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, uwi' dayn hambuuk pagbunuan. Awn hambuuk babai napatay hi Khalid ibn al-Walid. Dimatung madtu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam kan hi Khalid ibn al-Walid napatay na in babai. Diyugalan in Nabi. Piyagamahan hi Khalid ibn al-Walid hambuuk babai. Tayyib, in jimat ha Iraq. Missile, tuwan. White phosphor. Kaingatan in missile white phosphor? Di' sa ini manjari hiyulug. Karna' nuclear. Sa' hiyulug ha Fallujah. Ha waktu siyud nila in Fallujah. In Fallujah, hambuuk city sin Iraq. Mayta' siyud in Fallujah? Karna' maglawag laung na kan Abu Musab az-Zarqawi, terrorist. Miyatay na sin pila 500. Tayyib, hambuuk tau in labay in surun. Labi 200 bay nahinang lupa' karna' sin missile sin Milikan. In anak sin Muslim, wallahi, kita' ku ha video, hay ngaddan biya' ini. Na biya' tamban na pulak kanat, naubus miyatay. In Fallujah, in naghula' kaniya Sunni, labi kapituan in masjid duun haun. Tayyib, in masjid ha Iraq, sampay pag-ibadatan sin Muslim. Ini research ku sin didtu pa aku ha Jakarta. Maray manga 2006, 7 biya'. Labi na 500 masjid natunaw. Labi na 700 alim nalawa'. Amu ini in demokrasi. In Islam bukun biya' matay mamun. Wallahi, ha zaman sin Umar ibn Abdul Aziz, ha waktu nasud sin hambuuk nakura' sin leader sin Islam, in hambuuk hula' pagtawagun Samarkand. Hambuuk hula' Samarkand. Hula' Ma Wara an-Nahar pagtawagun, hula' Ma Wara an-Nahar. Amuna in di Afghanistan, Turkistan, Tajikistan, manga hula' mari ini. Ha waktu hi Umar ibn Abdul Aziz namarinta. Nasud sin hambuuk leader niya in Samarkand. Pagsud pa hula' ini, unuwatan. Hati niya biya' wayruun amun na-process marayaw. Karna' in Islam, bang siya sumud pa hula', bang mamarinta in Islam, bukun bunuun magtuy. Awn tuy ini. Laung na, mari kami kaniyu, da'wahan na sila. Biya' diin, o kamu manga Muslim, manga tau ha kawman yan, Christian, atawa unu na. Sud kamu pa agama Islam. Bang sila sumud, alhamdulillah, di' sila unhun. Bang di' sumud, awn hikaruwa, papagpian kanila. Laung na dihil na hadja kamu jizyah, bang upama kunu' biya' tax, magbayad kamu tahun-tahun. Bang laung sin tau ha kawman kapir ini, okay na, inyu na kami, hiluwala' mari. Bang sapantun di' sila mabaya'. Magdihil na hadja kami, okay na, amu in Muslim. Bang maan kamu ha babaan namu'. Sa' mag-protect in Islam kanila karna' nagbabayad kamu. Wayruun manjari Muslim mamuhinga' kaniyu. Pagka nila di' kabaan in duwa, bang niyu di' kabaan in sumud kamu pa Islam, di' kamu ba, unu ta ini? Di' kamu mabaya' magbayad tax? Okay. Ampa ikatu magbunu'. In nahinang sin hambuuk leader ini way piyapagpī in tau ha kawman. Siyud magtuy biyunu', in nakura' sin judge sin manga kapir ha kawman ini Samarkand, nag-report madtu isab pa judge sin Muslim ha jaman yadtu. Laung na biya' sin hula' namu', siyud sin amir, siyud sin leader, wayruun pangingumbain. Nagpara magtuy sulat in judge, nakura', qadil qudat sin Muslim, ha jaman yadtu madtu kan Umar ibn Abdul Aziz. Nasud laung na in paghula', in hula' ini kabatilan. Kita' ini kasi klase sin Islam. Unu in hinang sin Amirul Mu'minin, diyaak magtuy in leader niya nakakawa' hula' Samarkand, guwa' kaw iban sin sundalu mu, balikan madtu pa kawman nila. Balikan madtu pa tau yan in hula' nila, karna' in pagsud mu way umiyagad ha Islam. La ilaha illallah. Yaun na kiyapagmilikan. Nag-report in tau ha kawman ini manga kapir, karna' in pagsud bukun lalabay ha process marayaw. Iyuli' sin Muslim. Ini in Islam. Hawnu na iban sin demokrasi? Ini in Islam. Tayyib. Unu in nahinang sin tau ha kawman? Unu in nahinang sin tau ha kawman? Pag-ingat daakan sin Amirul Mu'minin, pauwiun katan in sundalu nakasud mari pa kawman ini sundalu sin Muslim. Nagsahadat in tau Samarkand, simud pa agama Islam katan manusiya'. So, ini in kaadilan. Ini in lingkat sin Islam. Tayyib. Ha antara sin raayat sibu'-sibu' Muslim. Di' manjari pinihun. Ay Nabi sallallahu alayhi wasallam. Unu in jimatu? Ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk babai. Dayn ha manga babai amuin kiyakilahan noon in family nila ha jaman yadtu. Dayn ha Bani Makhzum. Babai dayn ha Bani Makhzum, karna' in babai ini, in family nila kiyakilahan. Sa' nagproblema, unu, nakatakaw in babai ini. Nakatakaw. Nasusa in tau Quraysh in family niya. Karna' in Islam, in hukuman sin Islam, bang awn manakaw ampa miyabut pa nisab, pa amun, unu ten, tupungan, uturan lima. In babai ini iyabut madtu miyabut. So, bang ini miyabut madtu pa Nabi in babai nakatakaw ini, siguru uturan lima. Aha, miyabut tuud pa Nabi. In babai nakatakaw dayn ha Bani Makhzum. Nasusa in family karna' babai, uturan lima. Laung sin manga tau, لا بد أن يشفع أحد عند رسول الله حتى لا تقطع يدها. Lumag kita laung na, subay tuud awn tau makasapaat yan didtu ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha supaya di' kauturan in lima sin babai yan. Hati niya subay awn makasapaat. Tayyib. Laung nila, na hisiyu ba laung niya makara magbichara ha Nabi? Wayruun makagaus. Na laung na, ومن يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله. Wayruun sa laung na makagaus, bang manga kita rumamag bichara ha Rasulillah sin parakala' yan sumapaat. Amura hi Usama ibn Zaid, karna' حب رسول الله. Kalasahan sin Nabi, karna' in Usama ibn Zaid, ha jaman yadtu in siya, adopted siya sin Nabi. Sampay bilang siya anak, ha wayruun pa hiyaram in pag-adapt pa Islam. Di' man nagbichara in Usama ibn Zaid. Di' niya nagbichara in Rasulullah, supaya sapaatun, di' uturan in lima sin babai ini karna' dayn ha manga tau amun mataas, dayn ha family mataas. Unu, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, kimahagad, na tuwan gam diyugalan. Simakat pa mimbar, namichara, laung na, إنما أهلك الذين من كان، laung in pagsulat, من كان قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها." Timindug in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Diyugalan ha waktu riya siya nagbichara, diyuturan in babai ini karna' dayn ha family mataas lima. Diyuturan lima karna' dayn ha family mataas. Laung sin Nabi, bunnal tuud najuja na in tau nakauna dayn kaniyu. Bang apabila awn makatakaw dayn kanila, tau mataas, tinggalan nila, di' nila tindug in had. Di' nila tindug in hukuman, biya' sin jaman bihaun. Tayo, hula' Saudi. Hula' Saudi, bukun ta pa mababa' kanila. Naggugulan in Saudi, masha Allah, alhamdulillah. Ha hula' Saudi, awn paghukum didtu. Uturan lima in tau, patayun in tau, kisasun. Sa' in problema, bang manga anak sin king, wayruun. Hati niya, biya' da sin bihaun. Bang anak mayor in magdusa, wayruun. Bang anak gubernur, wayruun. Bang anak tau barkanan, wayruun. Sa' bang manga tau pisut-pisut, andu' kailu. Oh. Bihan. Na laung sin Nabi, bunnal tuud najuja na in tau nakauna dayn kaniyu. Bang apabila awn makatakaw dayn kanila tau mataas, tinggalan nila. Sa' bang awn tau makatakaw kanila tau baba'-baba', hitindug nila duun haun in hukuman. Ampa imiyan in Nabi, dihilan sila pangadjian katan. Sampay Muslim bihaun, sampay Muslim ha susungun waktu. وأيم الله, ibut sapahan ku pa Allahu Ta'ala. Bang hadja in Muhammad, in Fatima. Ha, bang hadja laung hi Fatima, anak sin Muhammad nakatakaw, tartantu uturan ku ra siya lima. Subhanallah. Anak sin Nabi. Dihilan sila pamintangan. Bang hadja laung in anak ku makatakaw Fatima, uturan ku ra lima. Yan in kaadilan sin Islam. Yan in Islam. In yan bukun demokrasi. In yan Islam. Adapun demokrasi bihaun na atug na kaw sin hula' Pilipinas. Karna' in Islam bukun tau in nagbutang sin hukuman. Allah Subhanahu wa Ta'ala, أفحكم الجاهلية يبغون؟ Unu hukuman sin tau jahiliya in, sin manga tau jahiliya in angutun nila? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hukuman sin Islam, bukun Congress in maghinang, bukun senador. Allah Subhanahu wa Ta'ala in dustur Qur'an. Pagka Allahu Ta'ala in naghinang, siya in nakaingat sin hikakangi' iban sin hikarayaw sin manusiya'. Hangkan na wayruun walang labis, walang kulang sambat sin bahasa. Bang ikaw tuwan kalam? Bukun biya' sin bihaun. Adlaw ini maghinang hukuman, kunsum maghinang hukuman, kunsum magpuli, kun isa mag-ig. Sa' masi-masi, ha lawm kalunggu', ha lawm problema in hula' Pilipinas. Hula' amun nag-iyan demokrasi. Ha hula' Pilipinas, kiyugan in manusiya' katan. Wa, yadtu na laung hi Noynoy mamarinta. Karna' awn kaadilan hi Noynoy. In ina' niya, nag-iyan, nagkukuan ina' sin manga demokrasi. Sa' bihaun namarinta hi Noynoy. Wayruun halin manusiya'. Gam ba'gu yaun, in rating hi Noynoy, 46 da kuman miyaba', mangi' na isab in pangatud sin raayat kan Noynoy. Mayta'? Sabab hi Noynoy labi luba' pari, nag-react. Unu in hinang hi Noynoy? Sabab sin amun unu ta in pagtag yaun. Amun, ha? Kaingatan niyu ra. Ha Islam wayruun, bukun in problema ha raayat. Hangkan nasaludu aku kan Manny Pacquiao ha waktu siya nagdipin. Bang ikaw, bagay? Di' manjari in pag-iyanun laung na unu ta ini. Family planning. Tuan John? Wayruun family planning. Bukun in problem ha raayat. Karna' awn makaun. Sa' wayruun iman. Ini in problem. Hangkan in family, misan kaw di' mag-family planning. Magkakaun in manusiya' awn makaun, sa' in problema. Tiyatakaw. Timakaw in nakura'. Timakaw in ha babaan. Sampay pa kababaan magtakaw, magtakaw. Hangkan na laung sin hambuuk engineer, saludu aku kaniya. Laung niya bihaun, magtakaw in katan. Laung ku mayta' isab. Magmaap da kuman, ha? Dingil hadja aku misal. Ini siya in nagmisal, laung niya sampay masta.